Non akai lake digital akai. Digital akai along kenangji lake digital media henlo. Bangso digital media sitame keduk kesung do-an sitame cherap cheto ponji aphan pura kedamtang 2023 aningkan Karbi Anglong Digital News Forum amahang pathek ponlo. Laso ateng pen aru arim kedoji aphan pura along along Karbi Anglong Digital News Forum aru seng pon bom vang bomsi puthot kedamtang Phaikuni niphai 21 arni lethot sitame Hidipi along KDNF Borjan aru amahang pathek ponlo. KDNF tiripi amaiphu Retis Rongphar kejapon amei along KDNF lamjai sarpo Chandra Sing Rongpi, KDNF dihin chunbang Ezekiel Timung kachetongdun along aluhi aman pen KCS Borjan aru amaiphu Bidya Sing Teron, KSA kongchunbang Desoi Teron, rat asai klembang Sing Timung pen danglok ke-ongdung pherangke klembang chetongdun. KDNF kopi athesi amahang kepathek nangkok ma, bangso aphuthak lamjai sarpo Chandra Sing Rongpi ahin pensi klardak alamthe than ponlo. Bangso aphi KDNF Borjan aru along kejaponji aphan pura sarpinpo Tisso aphan maiphu kepek pon along Ritika Teronpi lapen Amar Sing Bey aphan dun maiphu, Harsing Teron aphan chunbang, rap chunbang aphan Biren Teron pen danglok kaprek kaprek atum aphan kenangsot arpu pek pon rinti. Mei along kachetongdun aluhi atum pen pherangke atum keklem kedam pen danglok Karbi Anglong apherangke atum keklem kedam along kaike dak kacherapdunji aphan arjapdun thipji. Athe kedamtang penang apor pen nelitum Borjan ahavar along pherangke asong amahang pathek nangji puke ning kehang asonlo pusi aseng arlo alamthe chepaklangdun rinti. Laso pherangke arong ke nelitum aphrang manda karitang thengpi arong, lasi la Borjan angkang mantangte Hidipi ladak atok anu kedon duk kesung an. Laso along abangke nelitum abang alanglitum laso lamthe kiri pen kepaklang pon thekji aphan alangtum aphan kepaduk nelitum la Borjan jutang ahavar amei lapen rat do-an sitame nelitum abangke pini dak nelitum do, kaprek kaprek asong pen dak dak dak, nelitum abhi nangchetongdun do. Lasi neli hoi pen tame alanglitum laso keklem kedam do ke arjap thip pen mesen met laso alamthe kepale pon thek abangke nelitum alanglitum along ta arjapdun klutlo. Not only dak Borjan jot kalilo, ilitum kaprek kaprek homoisa do, halaso along sitame dak media person atum klem rapet akorte ingjir atum pen sitame, ilitum kaike non kedamtang apor lasonsi klem rapet nam rapet nangpo, ilitum akhei atum kepapi hu pen kepaphrangdunji aphan ilitum longri longpat pen danglok kaprek kaprek laso kepaphrangdunji aphan isi klem rapet nangpo pusi nelitum ahin pen message choningri-lo. Lapen dak media keklem akorte ingjir atum aphan choningri-lo, nanglitum sitame pini pen kadokave nanglitum aphan pini dak aro amei seng ponlo, nanglitum isi responsible alongsi dolo. Lasi nanglitum ahok a-report laso juntu ground zero report ateng nanglitum kaike sitame soteng piponpo pusi ningthe dolo. Dak Hidipi havar pen isi bang nangpu rat asai klembang pulo. Laso hisap pen neli purimal atum abangke nangtum dak digital, Karbi Anglong Digital Forum, News Forum pu kis, laso dak Borjan abran nangseng abang ning arongpiklo. Ako headquarter Hidipi along nangbipo neli. Hidipi arat hoi ning arongpiklo. Athe neli chinidamlo ba akha damlo je, jehetu Hidipi havar mate Borjan havar tame prapjin pen Hidipi Borjan along pine pine dorkar an ba kecheng kene kis kejoi akam pada kesung akam pada tirthe dang mate Karbi Anglong nang prapjin pen pachini thekpo pusi neli ning arongpiklo. Halapu pherangke athu keklem kedam nangji pen danglok sai keklem along kaprek kaprek atum nangkipudun nangkejongdun sitame doji. Lahai lahai abangke ning chibi ponpe ra rat aphan ahokpet apherangke keklem ponji aphansi ilitum bor-i pon nangji pura maiphu alamthe along pen KDNF maiphu Retis Rongphar pen ningje pon. News report, KTV News.